mari kita berdoa terlebih dahulu. Kita mulai pelajaran hari ini, kita harus mengetahui kompetensi dasar, indikator, dan materi ajar. Kompetensi dasar yaitu menghitung luas permukaan dan volume kubus, balok, prisma, dan limas. Indikator menggunakan rumus untuk menghitung volume kubus, balok, prisma tegak, dan limas tegak. Dan yang terakhir materi ajar. Materi ajar menemukan dan menghitung volume kubus, balok, prisma tegak, dan limas tegak. Sebelum memulai materi hari ini, apakah sudah ada yang tahu rumus volume balok? Ya? Ya benar, tepuk tangan untuk di Silva. Sekarang kita akan membentuk kelompok, yaitu kelompok asal dan kelompok ahli. Sekarang kita membuat kelompok asal dulu ya. Berdiri semuanya. Berhitung mulai dari sini sampai 10 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, kalau sudah yang sini yang genap, sini ganjil. Sudah. Kemudian kita membuat kelompok ahli. Berhitung 1 sampai 2 ya. 1. Nah, sekarang kita ganti yang sini ganjil, sini genap. Ingat ya, kelompok ini kelompok ahli. Ya, ini kelompok 2 yang ini. Apa kedua? Kelompok 1 yang ini 2. Ya, paham ya anak? Anak kita rasa sudah membentuk kelompok. Ibu sekarang akan membagi materi, yaitu menghitung luas permukaan dan volume. Yang kelompok ganjil mendapatkan volume ruang kubus dari prisma, sedangkan kelompok genap mendapatkan volume ruang balok dan limas. Paham kan anak? Paham. Anak, materinya ada? Di buku juga ada, Bu. Ya, dilanjutkan ya. Kita kembali ke kelompok asal dulu ya anak-anak. Yuk berdiri yuk. Masuk kelompok asal. Kemudian kita akan mendiskusikan materi yang kita dapat di kelompok ahli tadi. Paham? Sekarang kita diskusi ya. Ayo diskusi dulu. Kelompok ya. Sudah. Diskusi, sekarang kita presentasi dulu ya. Kita presentasikan untuk kelompok genap dulu. Balok luas permukaannya 2 panjang kali lebar ditambah panjang kali tinggi ditambah lebar kali tinggi. Volumenya panjang kali lebar kali tinggi. 5 segitiga luas permukaannya luas alas dikali tinggi atau setengah dikali alas kali tinggi dikali tinggi kali tinggi. Volumenya 1/3 kali luas alas kali tinggi. Ya, terima kasih untuk adik kita. Tepuk tangannya teman-teman. Anak, sekarang kita akan mulai sesi tanya jawab. Ibu sudah memberi soal di sini. Ada yang bisa menjawab? Ya, ayo maju. Ya, benar. Tepuk tangan buat teman kita. Kesimpulan pembelajaran kita hari ini, kita dapat menghitung volume balok, kubus, prisma, dan limas ya anak. Sudah paham? Sampai di rumah nanti dipelajari ya anak. Pelajari di rumah. Sekian pembelajaran dari Ibu. Apabila ada salah kata, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.